Dyma'r tro cyntaf i'r sgwâr gael ei gau yn gyfan gwbl i drafnidiaeth ers dathliadau diweddu'r ail ryfel byd ym mis Ebrill 1945. Ond dathlu o'r fath gwahanol sydd yma heddiw. Mae'n debyg bod y dathlu ym 1945 yn drist i raddau. Wrth gwrs, pobl wedi colli teuluoedd yn ystod yr rhyfel, ond heddiw, da ni'n dathlu cyfeillgarwch a chymod. A gobeithio bydd hwn yn gychwyn ar rhywbeth oedd yn digwydd yn Ruthin yn rheolaidd yn y dyfodol. Casglwyd yr arian i lwyfannu'r wyl sydd dros 4,000 o bunnau gyd gan aelodau'r pwyllgor dathlu. Felly, pa mor bwysig i'w gyfeillio gyda thref yn Llydaw i dref Rhuthun? Mae'n dod â diwylliant dwy wlad at ei gilydd. Mae pobl ifanc ni dod i'n nabod pobl ifanc Llydaw. Mae'n dod â ffiniau'r byd yn llai ac yn bwysicach o, wel, ddim yn bwysicach o, un o'r pethau pwysig. Fi'n credu daw diwydiant i wella ohono fo fy'n a cysylltiad busnes rhwng Llydaw a Cymru. Dwi'n meddwl syniad da iawn i feithrin cyfeillgarwch rhwng ddau ardal. Mae'n rai chi mas gen rhywbeth yng nghyffredin, fatha Cymru a Llydaw. Neis gweld pobl o wledydd dramor yn dod i gysylltu ar bobl Cymru. Dwi'n meddwl bod yn syniad da iawn. Ac i gloi yr holl weithgareddau ar y sgwâr, does dim gwell na dwy genedl law yn llaw.